Yog koj yog ib tug tib neeg tab tom muag khoom na, ces koj yuav tsum muaj ib qho tias ntseeg yus tus kheej na yom. Yog peb tsis muaj qhov tias ntseeg peb tus kheej yuav ua tau ces peb qaug qaug zog thiab thaum tsis muaj qhua nug thiab yuav peb cov khoom mas ua rau peb yooj yim tso tseg na. Nej txhob xav ntau, nej tsuas ua raws li nej qhov kev hoom thiab nej lub hom phiaj nej twb muab sau tso cia lawm ces nej kwv ua raws li ko na, thiab ntseeg nej tus kheej tos kuv yeej ua tau li ko, nej txoj hauj lwm nws thiaj li loj hlob, nej txoj hauj lwm thiaj li muaj tau, nej thiaj muag tau khoom muag na. Yog ua ib yam dab tsi lossis muag khoom los ib yam nkaus na, yuav tsum ntseeg yus tus kheej os, yog tsis ntseeg yus tus kheej mas peb yeej yooj yim tso tseg na yom. Nco ntsoov tias ntseeg yus tus kheej tias yus yuav ua tau na yom, ces ua li ntawd yus thiaj li muaj lub siab kub los ua lag luam thiab los muag khoom, ua li ntawd yus thiaj muag tau khoom muag na. Yog koj muaj dab tsi xav nug na yom, comment rau hauv qab no, kuv mam li siv sij hawm los teb nej txhua tus na yom. Nyob zoo.